E, ni bula, ni bula ragone. Dua tale na noda yakavi ni talanoa se tukuni mai na tikina o Saqani. Kena veivosoti tiko yani, e osooso vakalailai o teacher nikua, macawa sa oti eda gade tiko na tikina o Solevu, qo sa da na gade sara ena tikina o Saqani, e. Vakabula tiko yani vei kemuni kece ragone, ena so na mape, so na veika au vakasokumuna mai nikua vei kemuni na gone ni Saqani. E? Cava li na ke o gone ni Saqani? Vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. E? Tiko na koro o Saqani, tiko tale ga na tikina o Saqani. Levu toka nodratou koro. Levu tale ga na kena yavusa. Ka noqu marautaka na noqu vakasokumuna tiko mai eso na itukutuku me baleta na vanua vakaturaga qo o Saqani. E? Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua, au sa vakabula tiko yani vei kemuni, e? Ia me na dua mada na sere au nanuma meda na rogoca mada nikua. Sere totoka sara, au kila ni ra na marautaka na veiwekani mai Saqani, au kunea na mona livaliva ena siga vinaka nikua. E dua na matasere ka ratou turaga ni Saqani mai Cakaudrove, vaka vei au ratou lagasere tiko ena yanuyanu o Beqa. Au na vakatagitaka mada vei keda meda na sarava na nodratou lagasere na turaga oqo. Rogorogo vinaka dina na domodratou. E? Au sa vakabula tani vei kemuni taucoko sara, au nuitaka ni o ni na marautaka na sere oqo. Sa rorogo vinaka dina na sere oya, me vei iratou na dua na matasere ena koro vakaturaga o Saqani. Vakabula tiko yani vei kemuni kece ragone, o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. So beka vei kemuni o na qai sema beka vakamalua ena dua na gauna mai muri. Ia qo ga dua ga na noqu italanoa lekaleka ga ena so na ka lalai au vakosokumuna mai vei ira na gone ni Saqani. So na itukutuku me baleta na nodra yavusa, na yaca ni nodra koro. Totoka dina. Levu na ka au vulica. Au vakavinavinaka tiko qo vei na marama radini talatala o Akanisi Tarabe ena nona vukei au ena so na itukutuku meu mai wasea. So na yaca ni koro, so na yaca ni yavusa, e ka vou vei au, ia au marautaka ni rawa vei au meu wasea yani vei kemuni ena siga vinaka nikua, e. Ia au na wasea mada yani qo e dua na mape, kena veivosoti ni a vavala tiko na noqu mona livaliva. Au nuitaka ni na sega ni vakalailaitaka na levu ni ka eda na vulica nikua. Eda sarava mada na mape qo me laurai me kakua ni oya vavala tiko o yau, da sarava mada yani na mape qo, e? Ia. Au dau taleitaka na vakaraitaka na mape, vakauasivi ira na gone ni Vanua Levu. So tale ga vei kemuni o ni vasu ki Vanua Levu, e. Eda rawa ni da raica vata na mape qo, me da raica e vei mada na vanua e tiko kina na tikina vakaturaga o Saqani. Ragone, kevaka ko se yadra tiko, vakaraitaka mai vei au e tiko mada e vei na tikina o Saqani. Laveliga sara i cake. Laveliga sara mada i cake. Kevaka o rawa ni raica e tiko i vei na tikina o Saqani. Rawa ni raica toka qo i ke, qo. Rawa ni toka i ra o Vaturova. Tarava toka yani o Tawake. Qai toka i loma o Saqani, e? Au na tovolea mada mo na Kila ni na raici tiko ga na mape, ni na sega ni raici au, baleta ni vaka e yavavala tiko na noqu mona livaliva, kua ni kauaitaka, da sarava tiko mada ga na mape, me rawa ni qai vinaka tale mai na noqu mona livaliva, e. Vakabula sara tiko yani qo na vuvale na Rasuwaki, dau vakabula tiko vei iratou na soko tiko ena waqa mai Australia, vakabula tiko ki vei Abel Baroka. Soko tiko qo o koya na P&O Cruises mai Australia. Vakabula tiko yani vua. Bula vinaka Mary Pickering. Dou bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai na koro, mai Natuvu mai Saqani. Jim Qaranivalu. Oi, veiqaravi tiko mai Niue. Oi, okay, okay. Fakalofolai atu, e? Jim. Io, qo ga dua na veiwasei lekaleka. A via leqa tiko vale noqu mona livaliva, ia au a mani sega ni via lailai. Noqu vinakata ga meu rawa ni wasea yani vei keda nikua na itukutuku eso au vakasokumuna mai me baleti Saqani, e. Ia, dua na ka bibi vei au, au kila vei kemuni ragone o ni dau vakamuria tiko noqu vatavata, na bibi ni noda kila na mape, e. Kevaka o gone ni Saqani, mo kila e tiko mada i vei na tikina o Saqani. Qo sa rawa ni o raica qo, tiko qo na toba o Natewa. Na toba rairai vinaka o Natewa, toka qo. Toka qo na koro na Vatu, toka qo na koro na Weni. O Nasavusavu eda gade tu kina macawa rua sa oti, a lako mai kina o Paul Qereti, e, keirau a mai veitalanoa kina. Ia na Moniti sa oti eda gade i Solevu. Raica qo, toka sara i ra qo Solevu. Ia, Solevu mai Bua. Bula vinaka Safaira Ogden, dou bula vinaka mai Dubai. Tau Sanimo, dou bula vinaka, cola vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema mai vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua. Bula vinaka Pau kei Kulani Volavola. Isa, drau bula vinaka na veiwatini mai Igiladi. Malo, malo na sema mai. Dou bula vinaka tale ga mai Valelevu mai Nasinu, kei ni Vuai, na Cagi Levu, dratou vuvale. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Io. Da gole tale qo ena mape qo, e, au kila ni vuqa vei keda dua na ka bibi, vakauasivi tale ga vei keda na itubutubu, kevaka ni vakarorogo tiko mai, na noda vulica tale ga na veitikina cava soti e tiko wavoliti keda. E, da raica qo mai Solevu, ena veitalanoa na macawa sa oti, e rau toka tikivi solevu na tikina o Vuya kei na tikina o Nadi. E? Ia nikua, eda gade tu kina i Saqani, e rau toka volekati Saqani toka o Vaturova. Qo, toka na ceva ki Saqani. Toka tarava yani cake o Tawake. Ia, ni noqu vakasokomuna tiko na itukutuku, au raica ni tiko eso na tikina cokovata, e? Tikina cokovata. Oti ya sa qai vidavidai tale qo na gauna vakoloni, e? Au sa qai raica gona kina ni vaka rau sa qai mai wase rua na tikina cokovata makawa o Saqani, me sa qai wase rua, me sa qai duatani o Saqani, duatani o Tawake. Au kila ni vei kemuni na vakarogo tiko mai, rawa tale ga ni o ni na qai wasea tale ga mai na kena itukutuku, e. Kena veivosoti tiko yani, kena mani cala so na noqu veiwasei nikua, qo na noqu vinakata sara ga meu veiwasei vei ira na gone. E? Au sa kena veivosoti tiko yani vakararaba vei kemuni, kevaka au na cavuta cala eso beka na yaca ni koro, so beka na ka au na baleca beka na kena icavucavuti, au kere veivosoti sara yani vei kemuni, e? Qo na noqu vinakata sara ga meu veiwasei yani vei keda na siga nikua. Au nuitaka ni o ni sa na vosoti au kina, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Au laurai tale mada noqu mona livaliva, e se vinaka tiko se sega. Kevaka o ni na raici au se sega. Vaka e malumalumu tiko vakalailai na noqu mona livaliva. Ia au sega ni veiyalolailai vei kemuni na vakarogo tiko mai. Au vinakata ga meu wasea na itukutuku au sa vakasokomuna mai. Veitalia kevaka e leqa tiko na noqu mona livaliva se vakacava. Meu wasea mada ga na veika au sa kumuna mai me baleti ira na gone ni Saqani, e? Ia, mai na ka au vakasokomuna vei kemuni na vakarogo tiko mai, kevaka ni rogoca tiko ga na domoqu, na tikina o Saqani, au raica tiko qo ni 11 na kena yavusa. Au mani nanuma meu cavuta tu mada ga yani na 11 na yavusa au kunea mai, e? Bula vinaka Pena. O, e donu vinaka, e, tikina makawa o Saqani, e dau wili kina o Yasawa, Saqani yaco ki Yasawa, Tawake. Qori, donu vinaka. Io, sa qai tikina vou o Tawake, io. Na ka ya e ka vou sara vei au na noqu raica, e? Na veika au kunea rawa ena siga vinaka nikua. Au mani raica gona kina 11 na yaca ni yavusa. Vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua vakaturaga o Saqani, ena 11 na yavusa au via cavuta yani na yacadra ena siga vinaka nikua. Na tikina, na yavusa o Saqani, Teiteiciva, Vunivutu, Nautosolo, Vunidrugu, Bolawaqa, Namedro, Wainibu, Dawato, Nadogo, kei Korololo. Au nuitaka ni donu vinaka ya na 11 na yavusa ena tikina o Saqani. Sa rogorogo vinaka dina ni da rogoca, e, na veiyavusa. Kevaka o ni cavutu mai ena veiyavusa kece qo, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara mai na 11 na yavusa. Au na cavuta tale. Yavusa o Saqani, Teiteiciva, Vunivutu, Nautosolo, Vunidrugu, Bolawaqa, Namedro, Wainibu, Dawato, Nadogo, vata kei Korololo. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na noqu cavuta na veiyavusa oya. Mo raica tale mada na noqu mona livaliva, ke sa rawa ni au na laurai tale yani vei kemuni. Laurai mada na noqu mona livaliva qo. Ia kevaka rogo vinaka tiko mai na domoqu, ni qai tukuna ga mai ni o ni rogoci au tiko, e. Ka bibi ga mo ni rogoca, e, na veika au wasea tiko se vakacava. Awa. E, laurai tale mada. Oi, Vunivatu. Vunivatu, donu. Vinaka, vinaka vakalevu Jim Qaranivalu, Vunivatu, e? Au na vakadodonutaka na noqu itukutuku qo, Vunivatu. Ono, Vunivatu. Okay, bula vinaka Miriama Suraki, dou bula vinaka. Io. Toso tale tiko ga na vuli tale tiko ga o ticha nikua. Da na raica sara mada yani na yaca ni koro. Vei kemuni na sema tiko mai, kemuni tale ga na sema vakadra ki na tikina o Saqani, vica mada na koro. E, au a taro tiko na macawa sa oti vei iratou na gone ni Solevu, so ra cavuta donu mai na iwiliwili ni koro. Vakacava vei kemuni na gone ni Saqani? Ena tikina o Saqani. Vica mada na koro e tiko na tikina o Saqani? Bula vinaka Radini Talatala Kanisi Tarabi, io. Kerea veivosoti sara tiko yani ni vaka e sa via leqa vakalailai na noqu yaloyalo. Io, kevaka ni rogoci au vinaka tiko mai, totoka vakaoti, e? Kevaka o ni gone ni Saqani, rawa ni o ni cavuta ga mai na, e vica beka na koro e tiko ena nomudou tikina. Totoka vakaoti na noqu vakawilika toka qo na vei korokoro kece ena tikina o Saqani. Ia, mai na nomuni waraka tiko mai, au qai sauma na taro ya. Au a mani kunea nikua e dua na gone yalewa, e tukuni gone yalewa ni Saqani, koro o Saqani, vakaitavi tiko o koya ena kena maroroi na noda iyaubula. Ke vakarogo tiko mai o Seni Mili, o Seni Mili e dua vei ira na gone yalewa ni Saqani, ka vakaitavi tiko o koya ena kena maroroi ka taqomaki na nomuni iyaubula ena toba totoka o Natewa. Ka vakaitavi tale tiko o koya ena kena taqomaki na qio, na noda veika ratou loma ni wasawasa, e qarava tiko o Seni Mili na kena maroroi na qio ena loma ni nomudou wasawasa mai Cakaudrove. Taleitaka sara vakalevu na gone yalewa oqo. Au nanuma me qai dua na siga qo mo na sureti koya mada mai, me na keirau mai veitalanoa, me mai wasea koya na veitukutuku kei na veika e qarava tiko. Sa vakaitavi tiko o koya na kena tei na dogo, levu tale na veitabana e vakaitavi tiko kina, na kena tei na lase, na veika vaya, ia e vakaitavi tiko o koya na kena, na nodra taqomaka na veimanumanu eso, na ika eso loma ni wasawasa, vakauasivi na qio. Mani vakamacalataka tiko na gone yalewa oqo ena nona tubu cake tiko mai Saqani, sa qai taura o koya vakabibi na bibi ni kena maroroi na veimanumanu se na ika ena loma ni waitui, ka marautaka kina o koya na veisusu e caka mai vua ena koro o Saqani, ena bibi ni noda taqomaka na noda iyaubula, e. Au marautaka sara vakalevu na veika au wilika tiko baleta na gone yalewa qo. Sega ni volai tiko na yacana karua, e volai tiko ga na yacana o Seni Mili, e yabaki 27. Ka vakaitavi tiko o koya ena isoqosoqo, yacana tiko vakavavalagi qo na Fiji Shark Conservation Project. Kevaka e dua e kila, qai rawa ni vakabula tu mada ga ka semati au ki vua na gone yalewa qo. Kau mani kunea gona kina ena mona livaliva e dua na vidio lekaleka, e ratou wasea tiko na isoqosoqo e tiko kina o na gone yalewa qo, o Seni Mili, kau nanuma meu wasea mada yani vei keda na vidio qo. Baleta ni tiko sara ga kina na, e 1 ga na miniti na kena balavu, qo na kena gadrevi na kedra taqomaki na qio. Na gauna au sarava kina, e levu sara na ka au vulica kina me baleta na itavi e qarava tiko na gone yalewa ni Saqani qo, o Seni Mili, e. Au na tovolea meu na wasea mada yani qo na mona livaliva qo, 1 ga na miniti meda na sarava na veicakacaka e qarava tiko o Seni Mili kei ratou na nona timi ena kena taqomaki na noda iyaubula vakauasivi na veiika eso ena loma ni wasawasa ka wili tiko kina na qio. Da kauta mada mai na vidio lekaleka qo meda na sarava vata, e. Wa, tiko mada i vei na vidio qo, qo. Au marautaka ni wasea yani na video lekaleka oya, ni vakaitavi tiko kina na gone yalewa ni Saqani. Au sa cavuta yani na yacana, e? Au marautaka vakalevu ena nona vakaitavi tiko o koya ena cakacaka ni vakadidike oqo. Au marautaka sara kina noqu raica na kena itukutuku, kau raica sara na cakacaka o Senimili. Senimili, ke vakarorogo tiko mai Senimili, tukuni tiko ni gone yalewa ni Saqani, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, dua na ka na noqu marau niu raica ni dua ga na noda gone yalewa ga ni Viti ka vakaitavi tiko na kena taqomaki na noda iyaubula. Ni da marautaka tiko keda ena vula oqo na noda iyaubula, ka dua sara ga na gone yalewa ni Saqani, liutaka sara tiko ga o koya na cakacaka levu oqo ena nodra taqomaki na veiyaubula, wili kina na qio. Ka au lai raici gona kina na cakacaka e qarava tiko koya na Fiji Shark Conservation Project. Ko gona kina au veivakauqeti vei ira na itubutubu ena siga vinaka nikua, kevaka e tiko beka eso na gone era dau taleitaka beka na veika e tu na noda loma ni wasawasa, na noa, e a mai vulagi tiko kina o Alisi Rabukawaqa Naceo, mani wasea tiko kina o koya na nona dau taleitaka o koya na gole i waitui. Ke tiko beka eso na gone era vakarorogo tiko mai nikua se na nodra itubutubu, rawa sara ga ni ra veitaratara yani vei Senimili ena isoqosoqo ena Fiji Shark Conservation Project. Sa 10 na yabaki na kena yaco tiko na veiqaravi oqo mai Viti. Era gadreva vakalevu na soqosoqo oqo me ra gole yani eso me ra laki veivuke se volunteer ena vakayacori ni vakadidike ena noda veiwasawasa eso. Vakavinavinaka vei rau na nona itubutubu Senimili, da vakavinavinaka na veisusu mai vale, e rawa kina vei Senimili me laki vuli ka laki veiqaravi tiko o koya ena isoqosoqo ya na Fiji Shark Conservation Project. Ia vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Da na gole sara yani qo na so ni taro au gadreva tiko meu taura rawa. E vica na koro ena tikina o Saqani. Au sa raica qo sa vica sara sauma mai. Vinaka vakalevu. Sa cakacaka tale ga na noqu mona livaliva. Oi, dua qo e tukuna e 14 na levu ni koro ena tikina o Saqani. Totoka. Vinaka, 14. Sa tukuni mai ya. Io, au kila e dua tu beka ga na so ni taro sa cavuti mai ya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jim na veivakadodonutaki mai ya. Au sa veisautaka na yaca ni yavusa ya, Vunivatu, e. Totoka vakaoti. Ia, da na wilika mada yani qo na yaca ni veikorokoro au vakasokumuna mai. E, vinaka. Okay, awa. Cegu mada noqu video. Oya, cegu tu mada, sarava tu mada ga na baravi au tukuni kina qo. Ena 17 na koro, e, kevaka o dua o calata, se dua beka o guilecava, ni qai vakadodonutaki au tale ga mai, e. Na koro o Saqani, e tiko kina na turaga na Buli Saqani. Ke qo na veikorokoro tale tiko, dua na iwiliwili levu e tiko qo vei au. Donu vinaka na 14 ya, e. Ia, vaka tale tiko tale eso, de lakolako eso ko vola tiko qo, dodonu me ratou wili ena tikina o Tawake. E ya ga noqu nanuma, e. Kevaka eso me gole Tawake ni qai vakadodonutaki au mai. Au vakavinavinaka kina vei Radini Akanisa Rabe, nona cavuta tiko mai ya vei au so na koro ena veiveisau e mai yaco, e. Ni a tiko dua na tikina cokovata o Saqani, oti ya sa qai mai wase rua. Sa qai duatani ga o Tawake, sa qai duatani ga o Saqani. E, au na wilika mada yani, ko na kena tiko qo vei au, koro o Saqani, Lakeba, Malake, Biaugunu, Naboutini, Nadogo, Nacula, Natuvu, o Navetau, o Sese, Volivoli, o Vuniwai, qai vakadodonutaki au mai te Radini Talatala Akanise, ni tiko tale ga qo na koro o Cuku, o Vela. E levu sara na ka mada ga au vulica sara ga nikua ena veitalanoa qo, e? E ga na noqu nanuma, e? O O, e raica, cuku e dua na yavusa donu, donu vinaka, e? Okay, raica. Vanua Umi, Waivula, o Naiyalayala. Donu beka ya? E dodonu tale beka ga me curu kina i loma o Cuku. Kevaka rawa ni o dau vakadodonutaki au ga mai na 14 na koro, e? Koya cavuti tiko mai ya. Rairai e tolu tale o ratou curu tiko beka ni loma, e dodonu me ratou wili beka i Tawake. E? Au mada ga e levu sara ga na ka au vulica nikua mai na kena wiliki tiko ya na yaca ni koro kece ya, e? Io, ko na kena e tiko vei au e 17. E dodonu beka me 14, e? Ya mada ga na veika au mai vakasokumuna rawa, niu raica ni a dua na tikina, dua na tikina coko vata kece tu, e, na dua na gauna sa qai, ko sa qai mai wase kina ya, e? Totoka dina na noqu raica na veiwasei e mai yaco ena gauna vakoloni, e? Totoka dina ni da raica na veika mai yaco na veiveisau, ia na mape au sa vakaraitaka yani ya, da raica ni au sa qai vata kei Tawake rau dua voli toka ga yani na vanua rau biu, rau toka kina, e? Au na wasea tale mada yani na mape, vei kemuni beka na se qai raica yani vakadua na noqu mape qo, ko dau wasea tiko ena veigauna ni noqu dau caka vuli, qo. Ia, au kila sa vei kemuni na raica, qo, sa qai qo. Rau sa veitaravi yani ya kei Tawake. E cake, e. Koya ga au na vuna au dau taleitaka kina na vakaraitaka na mape, ni rawa kina vei keda meda raica sara ga, e, na veivanua eda cavuta tiko ya. Ni bula, ni bula vinaka, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Au dau wasea tiko yani qo na itukutuku vei ira na luveda, vei ira na gone, ia au kila na yaga tale ga vei keda na qase cake. Au vakavinavinaka kina vakalevu ena noda mai veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Vei kemudou na veivakadodonutaki tiko mai, au vakavinavinaka kina. O, e donu vinaka, dina vinaka, donu vinaka vakalevu Lina Tuwere, 14 na koro, 17 ni bera ni wase na tikina o Tawake, donu. Thank you so much. O, e donu vinaka, ia. Vinaka vakalevu Radini Akanista Rabe, sa qai wase rua, e? Oi, vo, Vanua Umi e koro vagalala vata kei Sese. Oi, donu vinaka, raica. Sa qai donu kina ya na fika ko e biu tiko mai, e, me 14. E? Totoka. Vinaka vakalevu. Qo sa qai vola mai qo Apenisa, Likusuasua, Malake, Yasawa, Maravu, Navetau, Saqani, Biaugunu, Natuvu, Lakeba, Vuniwai, Sese, Naboutini, Nacula, Valovoni, Nadogo. E, au kila sa qai donu beka ya na iwasewase kece ni koro ena tikina o Saqani ena gauna nikua. Ena macawa rua beka mai qo, eda na qai gade tiko kina ena tikina o Tawake. Macawa rua mai qo ni se voleka toka na siga ni mate, eda na qai lai talanoa kina me baleti Tawake. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na wekaqu ena vanua vakaturaga o Saqani. Au vakavinavinaka ni rawa vei keda meda mai vuli vata kece ena siga vinaka nikua, me rawa vei keda meda veiwaseitaka kina na veiyaca ni koro kece ya, e? Na koro kei na 11 na yavusa au a wilika taumada tiko yani, e? Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa vei keda meda mai dabe vata nikua ena noda mai veiwasei ena vuku ni vanua totoka oqo o Saqani. E? Au mada ga au se bera niu lesu mai ena toba totoka oqo, ena dua na gauna e vakarorogo tiko mai qo Radini Talatala Akanista Rabe, dua na siga Radini, au kerekere mo ni na kauti au yani ena nomudou toba totoka oqo. Mo laki sarava tale ga ka gade tale ga yani kina. Dina taucoko. Dua na ka e tukuna tiko mai qo e dua na noda itokani, e tukuna ni levu na veiyasai Viti era yaca vata tiko kei na so na koro da cavuta tiko ya, e. Au vakavinavinaka kina na veika o ni tukuna mai qo. Dua ya na koro o Malake. Da kila ni tiko dua na koro o Malake mai na yanuyanu o Malake mai na yasana vakaturaga o Ra, o Yasawa. Da kila ni tiko na yasana o Ba, o cei tale, o Lakeba. Tiko Lakeba mai na yasana vakaturaga o Lau. Vaka tale ga kina o Nacula. O Naboutini. Tiko na Naboutini ena yasana vakaturaga o Serua. Io, kevaka e so beka vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, rawa ni o ni veiwaseitaka mai. Se a tiko beka e so beka na itukutuku makawa ka sema tiko ki na veivanua kece eda veitalanoataka tiko ya, e? Ke tiko beka e so na italanoa makawa, rawa tale ga ni o ni wasea tale ga mai vei keda ena siga vinaka nikua, e? Ia, vei kemuni ragone, me vaka ni levu sara tiko na koro, da wilika e 14, ka 11 na veiyavusa au sa cavuta tiko ena siga vinaka nikua. Au mai nanuma baleta ni lekaleka na gauna, au nanuma meda na gade mada ki na koro o Naboutini. Ia, se bera ni da gole i Naboutini, au mani cakava tale ga e dua na noqu vakadidike kau kunea mai kina e so na itukutuku qo me baleta na yavusa o Saqani, mai na veika au vakasokumuna ena ivola eso au vakawilika, kau raica gona kina ena tukutuku me baleti Saqani e lesu tale ki na nodra gole mai na noda qase mai Verata. Totoka dina ni da raica na veitukutuku makawa eso ka vakasokumuni mai ena 1800, e? Ka ra volai tale ga vakaivola, eso na ivola era volai ena 1982, dua tale na ivola e volai ena 1984, ka vakamacala tiko gona kina ni ra gole mai na iwase ni vuvale vakaitamera ka ra sa mai tiko oqo ena vanua vakaturaga o Saqani, era semata lesu tale na nodra veiwekani ki na vanua vakaturaga o Verata. Ka veiliutaki voli mai kina na nodra iliuliu ena gauna ya e dua na turaga ka yacana o Matawalu. Ni da raica tiko ena vuqa na italanoa au sa wasea oti yani vei ira na gone ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, e vaka e semati ira vata tiko mai e dua na turaga oqo, e tukuni e dua na turaga ni Navatu. E liutaki ira tiko mai na yacana o Matawalu. Ena nodra yaco mai ki na vanua era sa vakaitikotiko kina oqo ena vualiku ni toba o Natewa, era mai donuya e dua na koro ka ra mai vakaitikotiko kina, na koro o Korolevu. Ena nodra mai vakaitikotiko i kea, sa ra tiko tale ga kina ira na lewe ni koro ni vanua oqo o Korolevu. Ra mai veiciqomi kina, ra mai tiko vata ena dua na gauna oti, sa ra qai veitosotosoi yani me ra dui gole ena veivanua. Ia, me vaka ni sega ni balavu tiko na gauna au na wasea kina vei keda, o raica tiko ni dau levu na gauna ena noda itukutuku makawa, e dau levu na ivalu e dau yaco, e. Ia na ivalu e dau tekivu ga mai ena yaco ni dau yaco na veiqati, se na nodra dau sega beka ni veiyaloni na turaga ena so na ka dau yaco, e. Ia, mai na veika au vakasokumuna oqo baleti Saqani, e sega ni tukuni kina se cava na vuna eratou dui gole kina. E vuqa na gauna era dau kaya ni sa ra lewe levu ga mai na lewe ni vanua, e. E so na kena ilawalawa era sa biubiu me ra sa gole, sa mani biu ko Korolevu, sa ra qai gole yani ki na vanua eratou sa vakaitikotiko kina oqo, na koro vakaturaga o Saqani. Totoka dina ni da raica ni se bula tu na keda italanoa makawa vaka oqo, ka bibi kina vei ira na noda itubutubu, ke rawa ni sa ra bula tiko, me ra wasea na itukutuku oqo vei ira na gone. Da raica ni vuqa na gauna sa dau yaco tiko oqo na carasala ena nodra semata tale tiko na veiwekani makawa. Au sega mada ni kila se ratou sa sema lesu na veiwekani mai Saqani ki Verata. Na gaunisala ni veiwekani makawa ya, au kila ni qai vakadodonutaki au mai se so beka ra wasea mai tiko beka e dua na soqo sa vakayacori oti se da sega ni kila ni na oti beka qo ena qai navuci e dua na gauna me na caka kina na carasala, e. Da dau kila tu vei kemuni na wekada, na carasala e dua na gaunisala ni kena dolavi tale na gaunisala e sa tubua tu beka ena dua na gauna balavu, e. Ena nodra semata lesu tale na veiwekani, na nodra lesu tale beka na wekada mai Saqani ki Verata, ni ra vanua ga ya era vu mai kina na nodra itubutubu era sa yali yani. Totoka dina na noqu mai vawilika tiko eso na italanoa makawa vaka oqo, kau gadreva meu wasea na noqu ivatavata ki vei ira na makubuda, ki vei ira na luveda, mera kila tale ga qo na vanua eda cavutu mai kina. Sa qai gole tiko mai o ira na noda qase, laki vakaitikotiko i Korolevu. Sa ra qai tukuni mera lako ena duidui vanua, o ratou na wekadatou na se mai Saqani, e sa ra qai lai tiko ena vanua era tiko kina qo. O, e donu vinaka, vinaka vakalevu Lina Tuwere. Verata dina, tiko dina na isema, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jim Qaranivalu, vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece na soli talanoa tiko mai. Io, au gadreva me dou veimoniti kece na veiyakavi vaka oqo, da dabe vata, da veitalanoa, e? Qo dua na ka vinaka ni da veiwaseitaka eso na itukutuku vinaka ena mona livaliva, me vakataka na ivolamata, me da veiwaseitaka kina eso na ka e yaga. Se vakacava, o kila ni o ni na tokona mai, e? Ia. Me vaka au sa tukuna tiko ni ya nikua, ena levu ni 14 na koro au cavuta ya, au sa nanuma me da na gade mada ki na koro o Naboutini, ena yavusa o Nautosolo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece, vakabula tale tiko ga vei na noqu itokani o Doctor Litea Meo Sewabu. Au kila ni tiko qo mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka taciqu. Eda na gade mada ki na koro o Naboutini, e? Taleitaka kina na levu na itukutuku au kunea mai ka veivakurabuitaki dina, kau nanuma meu wasea tu yani vei keda ena siga vinaka nikua. Qo sara ga dua na usutu ni noqu biuta cake na noqu ivatavata qo, vatavata ni vuli, vatavata ni veiwasei. Kevaka e so na ka e lutu cala beka, rawa ni o ni qai vakasemata mai, vei kemuni na veiwekani vakarogo tu mai, e? Ia, na veika au vakasokumuna me baleta na koro Naboutini ena yavusa o Nautosolo, eratou vakaraitaka tiko ni na nodratou kalou vu na yacana o Vodre. Na nodratou ika na kuita, na nodratou kau na uto, kei na nodratou manumanu na vaga. Ia, na italanoa e vakasokumuni mai e tukuni ni na nodratou vu ena gauna makawa sara o Salevu Vaga. E rau a lako vata tiko mai kei na nodra vu na kai Vunivatu. Ia, sa donu vinaka, na noqu vakadodonutaki mai ya, vinaka vakalevu. Dodonu mai o Vunivatu, na nodratou vu, eratou veikau vata voli mai. Ka mai tara sara kina na nodra koro mai Nautosolo. Ia na nodratou tiko mai kea, sa qai sucu kina e rua na luvena. Na luvei na vu o Salevu Vaga, sa qai sucu kina na kena imatai o Siganiyavi, totoka dina na yaca qo, e? Rogorogo, rogorogo, rogorogo re na yaca ya, Siganiyavi, kei na nona yavu o Nautosolo, kei na karua ni luvena o Rakuita. Ka sa qai nona yavu kina o Vatukili. Rau sa qai mai tiko mai Nautosolo dede sara, sa ra qai mai veiwasewase yani na veiyavusa eso. Totoka dina, e? Ni da raica na veiwekani era tu ena gauna oya, e? Ia ena yavusa o Nautosolo, sa qai tiko kina ena gauna oqo na nodratou mataqali e rua, mataqali o Nautosolo, ka nodratou itokatoka o Nautosolo, Korolevu vata kei Naqara. Sa dina. Ni qai vakasamataka ni o Korolevu ko na koro eratou a mai tekivu sara ga mai kina nodra yaco mai na mataveiwekani levu ni wasewase levu ni tikina o Saqani. Ia au qai raica qo ni dua tale ga na itokatoka o Korolevu. Ia na mataqali o Vatukili, e tolu tiko na nodratou tokatoka. Tokatoka o Vatukili, tokatoka o Valevutu, kei na tokatoka o Nukunuku. Totoka. Sa qai mani veiliutaki tiko mai na uto solo o Siganiyavi. Sa qai lewai me tawani Vatukili na mataqali o Vatukili. Ia na gauna sa leqa kina o Siganiyavi, sa qai kena isosomi na luvena o Baleinayavu. Ia, dua tale na ka au a cavuta tiko i liu, na gauna era dau veitosoyaki kina na qase. So na gauna sa levu ga na iwiliwili ni tamata tabu saka yani. Ia so na gauna dau yaco na veileti ena loma ni yavusa. Ia ko qo e dua na ivalu. E na gauna e mai kabai na uto solo kina o ira na kai Vitina. Na ka qai yaco ra qai levu sara na lewe ni koro ena uto solo era mani leqa ena ivalu oqo. Ena nodra cabe mai na kai Vitina ka ra mai kabai na uto solo ena dua na ivalu. Qo na gauna qo na daku ni kuila qo, e. Mani dro kina o Baleinayavu, sa qai lai tiko o koya i, mani toki sara o Baleinayavu, sa qai lai tiko o koya vei ira mai Vatukili. Eratou sa qai lai veimaroroi tiko ni ra dua tiko ga na vuvale. Ia, oti ya sa mani lesu tale mai o koya i Baleinayavu, sa qai mai leqa o Baleinayavu, sa qai lesu tale mai o koya i na uto solo, sa qai mai bulu tiko kina o koya. Ena gauna sa mai leqa kina o Baleinayavu, sa qai mai kena isosomi na luvena o Roko Qiqi. Isa, au kila ni vei kemuni na vakarorogo tiko, ena so beka na italanoa makawa vaqo na cavuti tiko beka vei kemuni na gauna ni se lalai kina. Ia au marautaka ni so na yaca makawa vaqo sa rogorogo vinaka tiko. Ia na ka qai talei kina o Roko Qiqi, e qai vakasoqonitaki ira vata kece mai na lewe ni vanua vakaturaga se na yavusa o Nautosolo. Sa qai kauti ira vata mai ena dui vanua era dui se kina, me ra mai vakoro vata ga ena koro o Naboutini. Ko ra sa tiko kina me yacova mai na gauna nikua. O Roko Qiqi e qai sosomitaki koya o Manasa Nakuru. Na gauna sa qai veiliutaki mai kina o Manasa Nakuru, sa qai donuya mai ena gauna e sa cabe mai kina na gauna vakoloni, ena gauna sa vakarewataki kina na kuila ni Peritania ena noda vanua e Viti. Sa totoka dina, e? Ni da raica na rua na vanua veiwekani oqo, na yavusa o Vunivatu kei na yavusa o Nautosolo. Koya e rua na yavusa au nanuma me da veitalanoa kina ena siga vinaka nikua, da veiwaseitaka na nodra veiwekani makawa ka ra sema tu kina vakadra me yacova mai na siga nikua, e? Da qai rogoca tale tiko na yaca ni veiyavusa, au sa wilika saka tiko yani, au vakatulou saka tiko yani vei kemuni kece sara ena tikina vakaturaga o Saqani, kau mai marautaka tiko kina ena siga vinaka nikua ni mai kilai kina na 14 na koro kei na 11 na yavusa. Au na cavuta tale yani na 11 na yavusa vei keda na vakarogo tiko yani ena siga vinaka nikua, me da na rogoca ka me da kakua ni da guilecava. Na 11 na yavusa: yavusa o Saqani, Teiteiciva, Vunivatu, Nautosolo, Vunidrugu, Bolawaqa, Namedro, Wainibu, Dawato, Nadogo vata kei Koroloro. Koya sara ga vakalekaleka sara, vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na siga vinaka nikua, e so na veika au vakasokumuna mai ena noqu nanumi ira na lalai ena tikina vakaturaga o Saqani, ni rawa vei keda me da mai veiwaseitaka ena siga vinaka nikua na veiyaca ni yavusa, vaka tale ga kina na veiyaca ni koro kei na noda talanoa mai na koro totoka o Naboutini. Au vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai nikua, kei na veiyaca ni veikorokoro kece e sa cavuti mai. Au vakavinavinaka vei Apenisa Likusuasua. Au na cavuta yani kina qo na 14 na koro e Saqani. o Malake, o Yasawa, Maravu, Navetau, Saqani, Biaugunu, Natuvu, Lakeba, Vuniwai, Sese, Naboutini, Nacula, Valovoni vata kei Nadogo. Au vakatulou saka tiko yani vei kemuni kece sara ena 14 na koro au sa qai cavuta ga yani qo, kei na 11 na veiyavusa ena vanua vakaturaga o Saqani. Au nuitaka ni o ni taleitaka na noda mai veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Se koya ga ya, ragone, kei kemuni na itubutubu ni vakarogo tiko mai nikua, au nuitaka ni rawa vei keda meda veiwaseitaka na veitalanoa vaka oqo, me vakabulabulataki tiko ga na yaca ni noda veiyavusa, vakabulabulataki tiko ga na yaca ni noda veikoro, semata tiko na veiwekani ena so tale na veiyaca ni koro ka ra veivolekati tiko me vakataki Lakeba. Ko cavuta tiko ya, dina sara na taro e tarogi mai ya, ni so na veiyaca ni koro e cavuti tiko yani, tautauvata tiko kei na vica tale na vo tale ni veivanua era tiko ena veiyasai Viti, e wili kina o Lakeba mai na Yatu Lau, tiko tale ga dua na Lakeba ena tikina o Saqani. Au vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni, kevaka e tiko tale so na itukutuku eso ni gadreva me na mai tomana tale na veika au sa wasea yani vei kemuni na siga vinaka nikua, ni qai wasea ga mai vei au. Me rawa niu na qai vakuria tale na veitukutuku eso au sa vakasokomuna tiko, meda na wasea vata ena siga nikua. Ia, so beka vei kemuni qai sema bera mai ena noda rogoca tiko e dua na sere mai vei iratou dua na ilawalawa matasere mai Saqani, eratou a lagasere tiko mai na yanuyanu totoka o Beqa. Oqo eda na rogoca vata na sere oqo me na tinia na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sema. ni qele, ra yaco mai kina veikilai ga ena dua ga na siga. Sega ni dede na cava ka muri, au nanuma ga ni ko toka e dina. E, sa rogo vinaka dina na nodratou matasere na turaga ni Saqani, ka ratou a lagasere tiko beka yani ena yanuyanu totoka o Beqa. Ia au marautaka ni rawa vei keda meda mai sota vata ena siga vinaka nikua. Au sa loloma sara yani vakalevu vei kemuni, au kere veivosoti yani ni via leqa vakalailai na noqu mona livaliva ena siga vinaka edai, ia au sega ni vinakata mera na calata na gone ni Saqani na veitalanoa ena siga vinaka nikua. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu na nomuni sema mai, ni sa moce toka mada. Vinaka.